Nyob zoo na ib tsoom saib sawv daws, cov niam cov txiv cov kwv cov tij, cov phooj cov ywg sawv daws na. Hnub no yog peb tuaj de apple nyob rau pem nram uas dhau Chaska rau pem nram ub no lawm. Tsis nco qab lub phab no xyov hu cas, tsob no yog apple ntsuab na. Kwv tij Hmoob los nyob rau teb chaws Nplog ces lawv mus de txiv hmab txiv ntoo qhov me nkaus me nas me noog quaj zom zaws, me kab quaj ntshav tsuam ntoo teb no ces tuaj ntsiag txiaj teb ntsiag to na, tsis hnov dab tsi ua sab sab na. Hnov tus puav nplus ntses quaj siab siab puag tim cov thu, puag tim cov hav ntoo tid xwb. Hnov yus cov tej tub me nyuam suab qw xwb na. Apple, peb tuaj de apple rau qhov no thaj tsam no, nws muaj cov liab cov ntsuab cov dawb si thiab. Tej tsob no apple laus kawg li na, tsob ntsuab na. Peb tuaj ua si rau no. Muaj zoo tshaj tsum thiab, tshaj tsum tom xwb. Coj tuaj saib li no. Zoo tod li. Mosquito bit me. No ib tug nplus ntses quaj quaj puag tim no tuaj xwb na. Me nyuam tab tom de apple. Me nyuam de apple. Poj niam tus no tab tom de apple no, me nyuam ncav thiab. Kwv tij Hmoob nyob teb chaws no ces kawg tuaj de tej txiv hmab txiv ntoo no xwb, tuaj no tuaj de fresh na. Kuv pom lawv cov kwv tij Hmoob lub tswv yim kuj zoo kawg nkaus nyob rau tim teb chaws Los Tsuas, lawv kuj ua tau txiv hmab kiab mus de them nyiaj rau qhov tod. Nws kuj yog ib lub tswv yim zoo kawg nkaus thiab ib txoj kev khwv nyiaj zoo kawg nkaus na. No ua tau li nej sawv daws ua rau tim teb chaws Los Tsuas tim ko los, qhov no yog kuj yog ib qho zoo tswv yim tshaj plaws. Kuv kuj qhuas rau tus kwv tij uas no nws cog tau txiv hmab kiab no ntau no, kuv saib, kuv twb mus saib me ntsis rau hauv YouTube thiab hauv nej qhov clip video hauv lawm thiab, kuj yog ib lub tswv yim zoo thiab khwv nyiaj khwv txiaj yooj yim thiab yeej muaj ntsis khwv thiab. Thaum yus cog tu tej qoob loo rau hauv mas yeej muaj ntsis khwv, tab sis mas yog no uas kuv kuj pom nej ua ntau yam zoo kawg li, qhov ko yog ib qho txoj kev khwv nyiaj zoo thiab yooj yim rau sawv daws. Thaum pib yeej khwv na, tab sis tom qab no ces yus collect nyiaj los yus sau nyiaj xwb ces qhov no kuj ib qho zoo. Txog nyob kwv tij Hmoob nyob rau sab teb chaws Los Tsuas ko txawj khwv li ko, tswv yim zoo li ko los haj yam zoo thiab, yeej yuav mus cog kom ntau, tsis tas los cog, txhob cog ua txiv hmab kiab xwb, nej tsum cog, kuv tsis paub lus Nplog ntau lawm yom, tab sis mas cog txiv Meskas hu txiv phiaj, txiv, xyov yog hu li cas thiab, txiv mos coos na, nej tsum cog txiv mos coos mus rau txiv duaj mus rau li yam ntau yam, kom ob peb yam, cov kwv tij Hmoob neej tsa sawv daws tuaj los tuaj noj, los yus thiaj muaj ntau yam txiv hmab txiv ntoo rau hauv. Ces no uas luag tuaj ib qho tab sis luag kuj de tau peb qho ces qhov no kuj ib qho zoo na. Kuv tsuas lam tham me ntsis li no rau cov kwv tij Hmoob, tab sis nej lub tswv yim los kuj ib qho tswv yim zoo kawg nkaus rau txoj kev khwv nyiaj lawm. Zoo siab cov nej kuj tawm tau cov tswv yim zoo ko thiab. Peb ces peb nyob teb chaws no ces peb tsis ua dab tsi lawm thiab. Tsuas tham qhia no rau nej sawv daws xwb, yog txawj ua tau ua tau li nej ua qhov ko los haj yam zoo. Es cog los txiv mos kiab thiab ho cog li yam thiab txiv lws tsib lauj, cog txiv mos coos lauj, txiv duaj lauj, ob peb yam sib txuas pais daws ces koj qhib ib season ces, me nyuam season ces koj ua kev khwv nyiaj ces koj muaj ntau yam txoj kev khwv ces qhov no ib qho zoo tshaj plaws na. Tus Nplog nyob rau tim uas teb chaws Nplog mus xab vas ntawd tod kab tias ntshe yog li ib xuab moos tej ntawd na, kuv twb saib koj qhov clip video lawm, qhov ko ib qho zoo kawg nkaus na. Ua tsaug ntau qhov nej sawv daws pab saib thiab kuv coj nej tuaj saib sawv daws cov me nyuam thiab poj niam, me nyuam de txiv apple li no xwb. Nyob ces peb Meskas ces hu ua apple tab sis mas tim teb chaws Nplog ces lawv hu apple. Ces lus Hmoob kuv tsis paub tias yog lus Hmoob hais cas thiab. Ua tsaug qhov nej sawv daws pab saib, coj nej los saib me nyuam yaus de txiv apple los tso tseg li no, ua tsaug ntau.